Hues du d'Gebuertsdagskand gesinn? Nee, ech och net. Stell der vir, du bass op enger Gebuertsdagsfeier an d'Gebuertsdagskand ass net do. Ma mir feieren op Chrëschtdag de Gebuertsdag vum Jesus. Mee hie selwer huet dat Fest ni gefeiert. Also domat ass net gesot, ob hie säi Gebuertsdag gefeiert huet oder net, mee dat Fest Chrëschtdag ass vill méi spéit réischt entstanen am Verlaf vun der Kierchegeschicht. De Jesus selwer huet an där Zäit awer en anert Fest gefeiert, also an der Zäit vun Dezember, nämlech dat sougenannte Chanukka, Hanukkah-Fest. Dat gëtt erwähnt a Jean Kapitel 10, Vers 22 am Neien Testament op Lëtzebuergesch. Do steet, Et war d'Joreszäit, an där et reent, domat ass de Wanter gemengt, a grad d'Fest vun der Wei, Chanukka op Hebräesch, zu Jerusalem. Dat war e Fest, wat d'Judden säit zirka 164 viru Christus jo gefeiert hu. Firwat? Deemools war hiren Tempel entweit gi vu Feinden an si konnten dat dunn nees befreien an dunn hunn se dat heite Fest agefouert. An dat Fest huet de Jesus kannt. An dat heite Fest war e Fest wou och vill Liichter opgestallt goufen, wou et och wéi op Chrëschtdag gutt Gebäck gouf fir ze iessen. An de Jesus huet dat Fest gebraucht, dat Liichterfest vu Chanukka, dat Fest vun der Wei vum Tempel, fir op sech selwer, fir op d'Liicht vun der Welt hinzeweisen. Well de Jesus ass als Retter op dës Welt komm, fir an dës Donkelheet nees Liicht ze bréngen. An egal ob mir haut zu Deeg Chrëschtdag feieren oder u Chanukka wéi d'Juden denken oder mir selwer och an der Bibel a Jean 10 Vers 22 an de folgende Verser gesinn, wat Jesus och iwwer sech seet am Verhältnis zum Fest vu Chanukka, Wa mer un de Jesus denken, dann denke mer un deen, deen d'Liicht vun dëser Welt ass.